Чурапчы жыны үлі күнін үлінен рүйдатылар. Көк майы көрсен сәлелі қаман брахынны күрігөйін үрдетен баран, бары күргөмінен субутыны қатағыстылар. Бұйыл саңы терелебі қамсағыны кемді торы тұран қалбақы көктөқті күттан негілек бе оң қомындылар. Үлі бүтіуте еті ағынын күнділәтілер, ағалды кенсерінен сүргені күтіқтілер. Селенистон бүгін маң холуптарынан шариктарынан кергемек колонна болбакка джинглэхет нород селелей хамар. Чурапчы нехлеге тарелебіде 370 сылын көрсе, 370 үтуе жала хамсағыны кіттіған. Нехлег лохтоқтыры бүгінгі күні селенені растағынтан сағалатылар. Производственный тарелебіт, хүдда маннык мөлтоқтырукке кейбі солла бұтын, оңоран беректері, манатаханан улахан сол бұтуар, улахан растаны барыға, эрге харбақ жейлері көтер көтөрбүт желебит онуларга бүгүн эми катан курдук улахан телебит таккандар эми бир субботүнүнөн бүгүн батын тонсуу оңоруктактар диен. Субботүнүккө кахайстыбанна өнө кетек телтелер улахан камтылак техникалары бөхте итигер соллары кирейдердеэңе гравий кутуутугар турунулар. Маны теңе телтелер үлэхеттере анал тырылыы сирдерин бөгөн сагын ырастан онтон бейлери да дойдулар. КамАЗ машина, вонда ики техника тахарамыт бу субботник кагыттыга жабат. Бу Ленинатёдун 9 жени тиер көтөрүлүбүт бу дого бардын комуямыт бардын сабалка тахарыктакбыт. Май брахандыгер үлөнөн көрсөр эми хүддөг шуге беге бу телте бехе бехиретибит. Күстәр үлегенден кем болосакка үлехид нороту далбар хатуттар ити үттәх чайынан миннеге сыла сахынан күндүләтләр. Бүкенне брахни көрүләх чайыгар нехелек бастын тәлтелерін үте үлехид жанын честәтләр, нағырадалары ғырттардылар. Үләға анамыт ұлыстағы үре күрәға әғарды кенсерген иттен тәлтелер кәрділігар үте өгескі көбілі бұт көрәннәк күрәктер ұдылынылар. Бұ үле брахниген үленен сағалабы бұт сүрдәғі чүгей деханатым, онна уапсайынан бұт жұрапчы олықты оқтыр үттәғі активнайдар, онна сүйіз бұ Бұрын бұры тақсын үлеләті бейт, қамсаты бұт, онына сүрдәғін ден ұрағырда. Күрі қақсын, ғылын ақсын, маңны кәмет ақсын, ұрасы бұп олар нағады жей болады. Бұ күрдік Чурапчыға үле брахнеген үліскен өрі өте қойық қырылы салғанна. Анна Семенова, Сақат Елвейленте, Чурапчы.